anniversaire de notre indépendance. Comoriennes, Comoriens, mes chers compatriotes, honorables invités, Excellences, Mesdames et Messieurs, honorable assistance, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci d'avoir accepté d'être parmi nous aujourd'hui dans ce lieu magnifique pour la célébration de notre 50e anniversaire de notre indépendance. Nous célébrons aujourd'hui, dans la joie et la fierté, le 51e anniversaire de l'indépendance de notre pays. En effet, le 6 juillet 1975, le peuple comorien a retrouvé sa souveraineté en tant que nation unie et indivisible. Je tiens ainsi, en ce jour solennel et mémorable, tout d'abord à rendre grâce à Allah, le Tout-Puissant, pour les bienfaits infinis envers notre cher pays. Je tiens ensuite à saluer avec respect la mémoire de nos pères fondateurs qui ont proclamé l'indépendance le 6 juillet 1975. Qu'Allah leur accorde sa grande miséricorde, ainsi qu'à nos ancêtres, à leurs descendants, à nos parents, à toutes celles et tous ceux que la colonisation a exploités, opprimés et réprimés, mais dont le patriotisme et l'héroïsme ont permis de mettre fin au joug colonial. Le 6 juillet 1975 a été non seulement l'aboutissement de décennies de lutte pour notre émancipation, mais également le point de départ pour un développement socio-économique de notre jeune nation et le lancement du processus de développement inclusif par l'accès à tous à l'éducation, à la santé, à une vie meilleure. Il nous appartient aujourd'hui de continuer cette œuvre historique et héroïque en faisant de notre pays un havre de paix, de progrès et de stabilité. Nous avons eu l'occasion, durant l'année du cinquantenaire qui vient de s'écouler, d'évaluer les acquis et les réalisations de la période post-indépendance. Nous devons maintenant envisager notre avenir. Mes chers compatriotes, notre pays qui a eu l'honneur d'assurer la présidence en exercice de l'Union africaine en 2023 a contribué à la recherche de solutions aux guerres et conflits inter- et intra-étatiques en prônant le règlement de différends dans le cadre de négociations qui respectent les intérêts et la souveraineté des États pour épargner la vie de milliers de personnes et le retour de la paix sur notre continent. Et j'ai eu le privilège de soutenir et réussir le plaidoyer de l'admission de l'Union africaine au sein du G20, et j'ai eu l'honneur de porter la voix de l'Union africaine au sommet du G7 qui s'est tenu à Hiroshima, au Japon, en 2023. Nous avons poursuivi notre engagement sur la scène régionale avec la présidence de la Commission de l'océan Indien et nous nous préparons à accueillir en 2027, l'année prochaine, pour la première fois de notre histoire et de la création de ces Jeux en 1979, ces Jeux des îles de l'océan Indien. Abriter cette 12e édition des Jeux des îles de l'océan Indien est ainsi un grand honneur et un défi à relever pour notre pays. Ainsi, en ce jour symbolique, je lance le compte à rebours de ces Jeux et je fais appel à toutes les Comoriennes et à tous les Comoriens dans le pays et la diaspora, ainsi qu'à tous les amis des Comores, à s'engager et à apporter leur pierre de l'édifice pour faire de ces Jeux une réussite et une fierté pour notre nation. Parallèlement, l'Union des Comores a renforcé le dialogue avec ses partenaires bi et multilatéraux et a affirmé sa capacité à attirer les investissements pour valoriser son potentiel humain, économique et culturel. Comme vous l'avez vécu dernièrement, j'ai eu l'honneur de participer à la célébration de l'indépendance de notre pays frère, Madagascar, et les discussions que j'ai eues avec mon frère, mon collègue, ont permis d'accepter la réouverture des frontières, surtout aériennes, entre les Comores et Madagascar. Mes chers compatriotes, honorable assistance, je reste ainsi convaincu que la résilience du peuple comorien et notre capacité d'anticipation en tant que dirigeants peuvent nous permettre de faire front dans un monde où les adversités et les défis se font de plus en plus exigeants, notamment les bouleversements géopolitiques, les guerres meurtrières, les extrémismes de tous bords, le terrorisme et la piraterie maritime, sans omettre les catastrophes naturelles. C'est cette résilience qui nous permettra de poursuivre avec détermination, constance et réussite notre quête pour recouvrer notre intégrité territoriale. En effet, notre indépendance restera inachevée tant que l'île sœur comorienne de Mayotte restera sous l'administration française. Et c'est ainsi que j'appelle nos frères et sœurs de Mayotte, envers qui nous avons beaucoup d'estime, un grand respect, à la concertation entre nous pour chercher ensemble une solution viable à ce contentieux dans le cadre du dialogue que nous avons engagé avec la France, car, comme dit l'adage, on choisit ses amis, mais on ne choisit pas ses frères et sœurs, tout comme on ne choisit pas son voisin. L'audace du peuple comorien nous a permis de trouver des solutions aux décennies d'instabilité politique, des coups d'État à répétition, de divisions internes et de crises institutionnelles, de venir à bout du mercenariat qui, à plusieurs reprises, avait pris notre pays en otage et du séparatisme qui a failli faire disloquer notre pays. Les progrès réalisés sur le plan économique ont été reconnus en 2019 à travers le reclassement des Comores par la Banque mondiale des pays les moins avancés au rang des pays à revenus intermédiaires. Nous devons toutefois tirer tous les enseignements de nos échecs pour mieux préparer un meilleur avenir pour notre pays. Dans ce contexte, nous devons, sur le plan politique et institutionnel, élaborer un statut des partis politiques, du pouvoir comme de l'opposition, dans le cadre des concertations que nous souhaitons prochainement engager pour définir les droits et les devoirs des formations politiques de manière à permettre à tous d'apporter leur contribution effective au processus démocratique et surtout que dans 3 ans, nous allons aborder des échéances électorales, présidentielles et parlementaires. Mes chers compatriotes, ces dernières années, nous assistons avec préoccupation à la montée du phénomène des crimes et de la violence dans notre pays, en particulier à l'égard des femmes, des filles et des enfants. Notre éducation, notre culture, nos us et coutumes subissent des assauts sans précédent qui peuvent compromettre les efforts engagés pour consolider la paix et la sécurité et accélérer le développement socio-économique du pays. Certes, nous devons sans complaisance lutter contre ces fléaux sur le plan institutionnel, législatif et juridique. Toutefois, c'est surtout par l'éducation de nos enfants et des jeunes générations, la lutte contre la pauvreté et la promotion du bien-être social que nous pouvons sortir notre pays de cette pente très dangereuse. La solution réside aussi dans notre plan Comores émergent qui a pour ambition de bâtir une économie forte, inclusive et durable, fondée sur la valorisation de notre capital humain et naturel. Ce plan Comores émergent consiste en effet à mettre en place des bases très solides sur lesquelles nous pouvons bâtir le développement de notre pays pour les décennies à venir. Certes, la mise en œuvre de ce plan a été freinée d'abord par, en 2019, la pandémie de la Covid-19 et à la guerre en Ukraine, et puis aujourd'hui par la situation très préoccupante de la grave crise provoquée par la guerre au Moyen-Orient qui ébranle le monde entier. Néanmoins, l'état des lieux que nous avons dressé lors des séminaires gouvernementaux, la valorisation des acquis et l'identification sans complaisance des retards, des failles et des incohérences nous permettront de mesurer les progrès réalisés et de combler les écarts entre notre ambition collective et la réalité des résultats. Les résultats enregistrés en matière d'investissement confirment que notre économie a franchi une nouvelle étape. En effet, après la forte progression des créations d'entreprises observée au début des années 2020, leur nombre se stabilise désormais avec 1235 entreprises créées entre 2025 et 2026. Les investissements agréés ont été multipliés par quatre, passant de 82 à 331 milliards de francs comoriens et ont permis de créer 2811 emplois, signe que nos entreprises investissent davantage dans leur capacité de production. Nous constatons ainsi que notre entrepreneuriat est plus tourné vers la réalisation d'investissements structurants, productifs et créateurs de richesses et une implication salutaire de notre jeunesse. Au même moment se poursuivent la simplification et la digitalisation des formalités administratives des entreprises avec l'ANPI, le concours de la Banque mondiale, de l'Agence française de développement et actuellement de l'Union européenne, que je tiens à remercier chaleureusement, tout comme j'exprime notre profonde gratitude à tous nos partenaires bi et multilatéraux. Mes chers compatriotes, après le premier cinquantenaire de notre indépendance, celui des fondations de notre État. Le second doit être celui de notre souveraineté économique. Et sur ce plan, notre pays est sur la bonne trajectoire tracée depuis 2016 pour faire des Comores un pays émergent à l'horizon 2030. À titre d'exemple, le rythme de progression de l'activité économique s'inscrit dans la tendance à la hausse, avec un PIB dont le taux de croissance qui était de 3% et qui, après des baisses consécutives au cyclone Kenneth et au Covid, a rebondi à plus de 4% en 2026, selon les chiffres du Fonds monétaire international. Le produit intérieur brut par habitant, qui était 2300 dollars en 2016, est passé à plus de 2000 dollars en 2026, selon les données de la Banque centrale des Comores, et place les Comores parmi les pays voisins qui ont ce taux élevé de PIB. Ainsi, notre ambition est claire : bâtir une économie plus forte, plus résiliente et plus inclusive, capable d'offrir davantage d'opportunités à notre jeunesse et d'améliorer durablement les conditions de vie de toutes les Comoriennes et les Comoriens. Malgré un environnement international marqué par de nombreuses incertitudes, nous poursuivons la mise en œuvre du PCE et notamment la réalisation de projets phares, entre autres le développement du tourisme, avec plusieurs chantiers de gestion en cours des infrastructures d'accueil, la réhabilitation et l'équipement du centre hospitalier universitaire El Maarouf, dont les travaux sont achevés, pour renforcer durablement les capacités de notre système de santé afin de mieux répondre aux besoins de notre population. La poursuite des grands chantiers de modernisation de nos infrastructures aéroportuaires, portuaires et terrestres. Je remercie notre pays frère, les Émirats arabes unis, qui nous ont offert un bateau qui assure la navette entre les îles à moindre frais, avec plus de sécurité. La diversification de nos sources d'approvisionnement en énergie, en mettant l'accent sur les énergies renouvelables, notamment l'énergie photovoltaïque et bientôt la géothermie. Parallèlement, pour désenclaver notre pays, le chantier de construction des routes se poursuit. Il s'agit des routes Bahani, GTI Tsikuli, Shezani Galawa, Wala Nyumashuwa et Domoni Mremani. Les répercussions de la crise au Moyen-Orient nous rappellent que notre économie demeure exposée aux chocs extérieurs. Les récents événements liés à l'ajustement des prix des carburants en ont été une douloureuse illustration. Le gouvernement a fait le choix de revenir sur les mesures relatives au prix des hydrocarbures pour préserver la paix et la sécurité et protéger le pouvoir d'achat des ménages comoriens. Il mènera incessamment des consultations entre secteurs privé et public en vue de trouver des solutions aux problèmes des hydrocarbures et aux autres contraintes que rencontre la population comorienne au quotidien. Ainsi, plus que jamais, le temps est à l'action à tous les niveaux de notre État, car nous sommes à 4 ans de l'horizon 2030 que nous sommes fixés pour faire émerger notre pays. Permettez-moi, mesdames et messieurs, honorable assistance, de souligner l'importance que notre pays a eue avec l'UNESCO d'inscrire les médinas comoriens dans le cadre de l'UNESCO. Et ce mois même, nous allons procéder en Corée du Sud à l'adoption de ces mesures. Et je tiens à remercier tous ceux qui ont contribué à cet événement historique, car cette étape du dossier que j'ai déposé en février 2025 au siège de l'UNESCO n'est pas un aboutissement, mais le début d'un long processus pour valoriser le patrimoine comorien qui se poursuivra à la fin de ce mois en Corée du Sud. Je remercie l'Arabie Saoudite, la France, la Formation Alif Info, la Fondation Hedda Henkel et tous nos partenaires dans ce dossier. Et je félicite également tous les acteurs nationaux et locaux, et notamment l'ambassadeur Bajrafil accrédité au niveau de l'UNESCO, qui se sont engagés pour la réussite de cette belle aventure. Avant de clore mon propos, je saisis l'occasion de cette journée où nous fêtons dans la joie l'indépendance nationale pour rappeler la souffrance à laquelle sont soumis nos frères et sœurs palestiniens depuis cette décennie et leur exprimer notre sympathie et notre solidarité. Je réitère mon appel pour le respect du peuple palestinien, de son droit et de sa dignité, pour l'application effective du cessez-le-feu au Moyen-Orient et pour la mise en œuvre d'un accord durable à même de mettre un terme à ce conflit meurtrier qui a trop duré. La reconnaissance de l'État de Palestine par 160 États parmi les 193 que compte les Nations Unies constitue aujourd'hui une base solide pour relancer le processus de paix dans la région et faire advenir la solution à deux États, impliquant la coexistence pacifique d'un État israélien et un État palestinien ayant comme capitale Jérusalem-Est, conformément au droit international, aux résolutions pertinentes du Conseil de sécurité des Nations Unies. Excellences, Mesdames et Messieurs, honorable assistance, mes chers compatriotes, quand je dis allons de l'avant ensemble, yes we can, nous sommes capables de faire de l'Union des Comores un pays émergent. Il ne s'agit pas d'un slogan, mais d'une intime conviction et d'un engagement. Je réitère donc mon appel aux acteurs de la classe politique, du pouvoir comme de l'opposition, à la société civile, aux acteurs du milieu associatif et syndical, dans leur diversité, à joindre leurs efforts pour préserver avec détermination et fierté notre souveraineté nationale et bâtir un pays stable et prospère pour transmettre un meilleur héritage aux générations futures. Vive l'Union des Comores. Je vous remercie. Watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ndo mshukuriyani, umakubali ritsanganyihe pvadzima, ridje harumwa usiku mtukufu unu, ridje sontsi pia rishukuriye Mwenyezi Mungu, ze ndjema rirenda, raka uhundra wo uhuru wahe ntsi yahatru. Ngawa mzingarisho wa bahashinu, nibeshele marahaba wananyasi, rawalalika harumwa zintsi majirani, ukubali wadje, haukaya mreparo wakatsohenda. Epvo nge ngariwabeshelao marahaba, riwambiye ukaya omdungano wahatru ndasi nawo nguwo pvwadzima, haini ridjofanya rike pvwadzima, no rishinde zentsi zahatru zendelee, karidjoshinda rizitrie ndziani, na womba Mungu yaridjaaliye, yarikubaliye, ze dua rombao, na izo rifanyao pia rishinde riwaswili, harumwa wema wahe dhwamana zinu, Mwenyezi Mungu ariwaswilishe. Kwezi watukufu, ngari sobani leo inu, he maha 51 yaho uhuru wahe ntsi yahatru. Na pvo mwaha djana rika pvanu he maha 50. Sha kapvatsi mba tabu, haka wo usiku mtukufu, yapvo lazima, hayina wakati ridjo onana, hau hayina mwaha ridjo onana pvanu, ridje pvwadzima, rambe eza pvira, rangalie zidjao. Haka, e mwana hangu hakasome Kur'ani pvala, hasomo surati Wadhuha, rirambilwa uka, "وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى." Lazima rangalie za pvira, ha ukaya ezidjao zo ndjema hane za trende. Pvo nge narombe Mungu yarinike ndrongoo ridjo uka radhi. Yapvo ndo ukaya ritsitsinze twamaa, ka Mwenyezi Mungu nde yarambia, "لا تقنطوا من رحمة الله." Pvo nge Mwenyezi Mungu nde yandjia rishinde riwaswili. Yapvo ndo uzingarisha ba shinu, hamara saya, baike riko msirini djana, sha Mungu haipvendza, wandru zatru, ma Ivoiriens, wamba trop de viande ne gâte pas la sauce. Riko msirini djana, rikafanye dua yaho wazee wahatru, watrende wawana ho uhuru unu, pvo nge yapvo ndo uzingarisha ba shinu tsena, riombe Mwenyezi Mungu yawarehemu, ike ngwao harumwa wema ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wontsi pia, yaritsena ka Mungu apvendze, yarihentsi ye sirabaki, mwiso mwema, ho handza hahe ka Mwenyezi Mungu apvendze. Kwezi watukufu, rirenge wo uhuru wahe ntsi. Apvaha ngasi maha 51. Sha hama nde rirazenshi, sira ratimizi ye midzo mirandaru, midzo mfukare. Renshi kaya baanda uhuru uwo, rifanya maha 25 ya taabu. Tsi nde madji yao mweshelee. She taabu ikaya, heza kaudjiri, djaka upvira maha mili au miraru, raha pvo djabadiliwa sirikali. Na pvo djaka ubadiliwa ha voti, sha ika ubadiliwa ha tartibu ndziro. Nda zinu zambwao coup d'État. Djwao sontsi pia, e mndru yapvira pvanu ambwa Bob Denard, nkado ndraru yadja pvanu, yadja ya usaze sirikali, waili, ngwadja hundra bahati hawapvwe zitswa, e mdzima hahundru bahati hende haredjei. Epvo nge ngariwashukuriyao, riwambe Mungu, wambe ukaya wafuma zaidi, Mwenyezi Mungu yadjaaliya opvanu walio ke ngwahundro. Epvo nge e maha 50 iyo, ridja risomo ndrongoo zindji. Hauka apvaha inu, ngaridjo ka utimizi maha 30, alhamdulillahi, ngasi harumwa inu wambwao stabilité politique. Adjo ka wasuli maha 30. Ngasi harumwa voti, rizifanyao, hale ika maha mine, hapvaha hayini maha mitsanu. Alhamdulillahi, ngazipvirao ha amani. Yo mtsi hadalwa, hauka harumwa ze ntsi nkuu, nkuu, nkuu izo, warisomao ye demokrasi, hayini katiba lo voti, otsuka djumwa uwana. Sha, opvanu warishinda, yalazimu sisi risome, ndo uka eka ze voti zihisa, wandru diwaza, wandru angalia, wo undro wahe ntsi. Ngasi na maha 30. Alhamdulillah. Ngarifanyao ze voti, ngazipvirao. Hata dje unda pvaha, ngapvatolwao sirikali zirohao, no kazitsuroha coup d'État, sha ngazirohao ba owakomori, ndo wahadja, owatowa. Amzisheleo ndo nono, hauka, tsika pvanu maha 20, maha 26, embwa 2006, tsika na yezi, no tsishindwa ze voti, ne opposition kwa wakati. Tsiredjei maha 2016, ngapvo wandru wakana e pouvoir, wakana yezi, riwashindi. Donc yapvo mbadiliho wa sirikali unu, mndru asiri hadaye, ba kautsi harumwa dictature. Ngobadilihao, hayini maha mitsanu, sha leo inu, ngapvo wandru waka opposition. Warenge dhwamana, wakanizo waroha, wasa wadja. Epvo nge iyo neema ya lazimu rishukuriye, haukaya watsina ufahari, hau watsina utale, sha ufahari lazimu. Ngasi harumwa ze ntsi ntsashi, walona usiku dzima, wako uhantsi ye maraisi wavotewa. Hunu, Randzi 2006, rikana le 26 mai. Le 26 mai 2006, le 26 mai 2011, le 26 mai 2019, 2016, le 26 mai 2018, 2019, le 26 mai 2024, eka Mnyezi Mungu apvendze, le 26 mai 2029, ndo ridjo hantsi raisi wa Komori wadjo humtsanguwa, ridjaanliye riombe Mungu, ike uwo kudjo hudja yafaye ntsi, yangalie izo rafanya, ezitsokiri yazitowe, ezikiriu yazindjeze eka Mnyezi Mungu apvendze. Epvenge upande uwo, lazima rishukuriye Mnyezi Mungu. Na rishukuriye Mnyezi Mungu, ukaya ngasi pvanu, ngaridjuwa ukaya ha usikitifu, uhuru watru kudjatimu. Aka she si wananyasi wa Maore, hata idje unda pvaha, ngwao harumwa owazungu. Na izo ndrongoo zapvira zatsudungana ne sharia shahe dunia kamili. Sha izo ramba ulewe inu wananyasi wa Maore. Mnyezi Mungu hadjaanlia nganyi yapvo. Mnyezi Mungu hadjaanlia ngariko ndasi nanyi. Harumwa ndrongoo za dini, harumwa ndrongoo za mila, harumwa ndrongoo za sport. Pvo nge ngarimwambiani wananyasi, ukaya ngarimstehiyuni. Na uomba Mungu Mnyezi Mungu akale mkendo hama ndasi, haka nyi ndo wananyasi. Hari mndru tsunguwa mwandzani, sha mndru katsunguwa mwananya, mndru katsunguwa jirani. Pvo nge leo, wananyasi wa Maore, kapvatsi mndru Maore udjo subutu yambe katsina wananya Ndzuwani, na Mwali na Ngazidja, hau Ngazidja ne masiwa tsena, sontsi pia ritsanganyiha, si damu ndzima, rende hauka ngasi famiyi ndzima. Pvo nge izo ngaziritsanganyao, pvo nge ngaridjibiwao, haini wakati rilo pvanu pvo mdjo rika pvwadzima, na uomba Mungu kana zimshindao, wakati ngodjo hudja ukale wenu, rike pvwadzima, he faida yahe ntsi yahatru, sha hususwan, hususwan, eka riwaswili pvwadzima, ritsidjitswe, sha nde kinyume sontsi pia ridjifahari. Kwezi watukufu, yapvo eka rilawa harumwa ndrongoo za siasa, ngaridjao harumwa ze ndrongoo za akiba, aka o uhuru ukana ndrongoo mbili. Ndo ukale wenu rikena uhuru wahatru, ufahari wahatru, ya ngasi ne ntsi yahatru. Sha kutsu ndo uka rikeni yo bahi. Sha rikeni yo rishinde rendeleye ho undro waho wa Komori. Pvo nge Mungu hadjaanlia, wandru watrende pvanu haini mndru hafanya izo yashinda. Sha ha usikitifu, ngapvo wakaofanya maha mili, ngapvo maha mitsanu, ngapvo hata pvoko, eka mndru nge yapvo mndru tsodesheleya, ka epvanu Bob Denard kudjudja ntowe ntsu ndayi. Katsunda wakati wosheleya maha 10 hau maha 20 idjao. Sha endema Mnyezi Mungu harinka. Harumwa stabilité iliyo apvaha inu, ngasi wa ufikiri maha 10 na maha 20 na maha 30. Haka ngaromba Mungu ka izo rifanyao, hamba ndizo hazo wafanya, ngapvo udjo udja wandru pvanu wazirenge, wafanye zindji ndjema hanizo, ritsangwazo ha fatiha, sha rikena mori ziwone eka Mnyezi Mungu hapvendze. Pvo nge upande uwo, hama ndeli mzidjuwao, alhamdulillah, ngarendeleyao harumwa emaendeleo ntsi pia, heze mpande zontsi pia, hata Mungu hadjaanlia wananyasi, wanombwa ma partenaires, ranombwa multilatéraux, Banque Mondiale, FMI, inu pia, hau wananyasi waheze ntsi zontsi pia, waridunga na warisaidia, hata leo inu ridja e Banque Mondiale, warambia, ka rilawa harumwa ze ntsi maskini zambwao pays les moins avancés, rindjia harumwa ze ntsi à revenu intermédiaire, ani ngasi harumwa e hari, apvo ngaridjo waswili eka Mnyezi Mungu hapvendze. Yapvo kwezi watukufu, sontsi pia haini mndru ngena dhwamana ya ukale wenu yafanye ze dhwamana zahe. Ukaya rambilwa harumwa e Qur'an, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Na mtwii Mnyezi Mungu na mtrume, no wandru walona ze dhwamana zahanyu ndelao. Halafu mtrume hafasiri aya iyo, hamba: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Mage ye ulil amri minkum, mtrume sallallahu alaihi wasallam hamba ka ndasi sontsi pia, كلكم راع. Nyontsi pia nganyi madhwamana. Na pvwa haina dhwamana, ngudjo uzisiwa ze dhwamana zahahe izo yafanya. Mange wakati udja kwezi watukufu, ka leo ritsanganyihe, haina mndru yabaliye izo yadjoshinda, yentsi yahatru ishinde yendelee. Hama ndeheli rizionao rishukuru Mwenyezi Mungu. Hauka emaendeleo yao, ne amani ilio harumwa entsi inu, nde yatsonga rankiwa ze dhwamana za Union Africaine. Razendesa harumwa mwaha, rishukuriyao Mwenyezi Mungu naripvwe husuda. Haina mahala rahenda ngarisongo hambilwa ze dhwamana rakanazo, enamna razingara wandru wamba uka zizingari ya heli ya lazimu. Ridja mwaha djana tsena, rinkiwa ze dhwamana zaheze ntsi zahe Océan Indien. Mwahani, ngaridjo kaukana ze ntsapvuho zambwao les Jeux des Îles. Izo ntsapvuho zilo na maha 40 na ya randzi zahantsiwa. Karidja para hundre bahati ya uka rizirenge rizifanye. Mwenyezi Mungu hadja harinike neema iyo, ya uka mwahani ngaridjo kaufanya ze ntsapvuho izo, pvenge upande uwo ngamumparo nyontsi pia, bo watukufu wa Komori, rwalo pvanu, rwalo pvondze, nipare ze ntsi wananyasi, haina mndru yaribeliyo msaada wahahe. Ze ntsapvuho rizifanye, zitukuze ye ntsi yahatru. Hama ndeheli, Mwenyezi Mungu hadjaaliya harumwa diplomasi, ye ntsi yahatru, yendao yereyone, yendao yoniye ha Mwenyezi Mungu hadjaaliye, kapvatsi kiburi hata upande wawo. Sha wo ufahari, wa uka leo inu, wandru pia ngwamba uka ngasi harumwa ndziya ndjema, yapvo ngwara encourageo, ya uka rendelee, yende mana ka pvoze izo, ngamombo Mungu ka ngaridjo shinda, rizifanye, zishinde, zitekeleze ye ufahari wahe ntsi, yo nde mana pvuko leo inu, ye maendeleo riyafanyao, yaheze ndziya, yaho mwenje, ya izo pia ngedjo kaulazimu zirumishe harumwa ze jeux izo. Wadjeni wadjo udja pvanu, ika waredjei, warudi waredjei tsena ho ufahari ne ladha wadjo hiwona. Hauka ngapvadjo dja ze ntsapvuho, sha ngapvo wadjeni wadjo hudja wadje wazione. Yawe kawadja pvanu, wahundre pvanu walale, wahundre pvahindru wale, wahundre mwenje, wake pare ya ushanda wendelee. Leo tsi ndo ka pare bahi, sha washinde wende Ndzuwani, wende Mwali, maudu maore ka Mwenyezi Mungu wapvendze. Apvo upande uwo, lazima leo inu ze taratibu za uka leo inu ritsanganyihe, ye maswala mane, rishinde ridozunguliana, o wanadamu, na wo ne madini yahatru, lazima rizitrendziane, upande uwo ngaso ndziani, eka nde ze port, eka nde aéroport, wananyasi wa Mireti wakubali ngwarifanya aéroport, harumwa ze port, ngamonao, ye meli rankiwa no wananyasi leo mndru adjo enda Ndzuwani na Mwali, pvatsina tabu tabu avec sécurité, upande uwo lazima riwapveshele marahaba, Mwenyezi Mungu adjaaliye, tsike izo mwando mwiso, sha rishinde, rifanye na za saya, na za saya. Watukufu wa Komori, juzi tsilalikiwa ne bwana maraisi wahe she isiwa sha Bushini, harumwa e fête nationale yahawo, nami ngamshukuriyo e waziri waheze habari za pvondze, ulo wandani na isiwa sha Bushini, rende pvaza mivuranda kanizo, akawo majirani, wandru ratsungadja damu, si majirani, rikauvurana, rikubaliana, ka randzi ze ntsu za wizo, leo inu henda Mwali, ane henda Bushini, hau Bushini udja hunu, kura upvira Tanzani, hau upvire Kenya, hau upvire Addis Abeba, sha mndru kudjo henda directement Tanarivu yadja. Yapvo kwezi watukufu, izo pia ngaridjuwa ukaya ye mdzadze wahazo nde amani nde salama. Na upande uwo kwezi watukufu, Mwenyezi Mungu harambia ka ولا نبلونكم بشيء من الخوف. Tsizamba pvanu tsipvihaza, ka rifanyao, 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 izo kweli. Sha izo, emana zakiri ndapvo amani. Eka kapvatsi amani, kapvatsi ndrongoo idjo ukiri. Tsizamba watukufu wa Komori, ka leo sha tsonga ratukuziwa, rankiwa karikene riasa ya Union Africaine. Tsi 55. Pvoko si mengoni mwa ze ntsi ntiti harumwa ardhwi na wanadamu. Rinkiwa dhwamana iyo, yapvo ndo ka wakaurambia ukaya mdungwe ndzia ndjema, wakaurorganize. Ndo ka pvo ye ntsi ngiyo harumwa amani na usalama, yo nde sha tsonga wakati rakana dhwamana iyo, na kauhundra wakati, ne zungulio mahalani. Rione tartibu djo shinda ridje na amani harumwa dunia. Ngamwonao, ngapvo wananyasi wa Europa ndo dja hunu dja uritia harumwa amani. Osiku ye ridungana na maprésident wa Afrika, basi rende Russie, rende na Ukraine, rende ratsahe riwandzanise. Ebo ngelewa inu ye amani iyo iritukuza. Ye amani iyo itsongo maendeleo ngaoni hao. Ye amani iyo itsongo ka leo inu, haini mndru haone Komori, ye kade Cœlacanthe, au kade Barakana, inu Afrikeni, ngwandzo wadje harumwa entsi inu. Wenge lazima amani ikaye. Na pvo, ha usikitifu, Mwenyezi Mungu rilauzo, amonawe zidjiriwo ze ntsi zinu. Emasiwa yontsi pia. Ze twabia mbi zidjiriwo. Ze crime za pewu zidjiriwo. Ndo pvoko hata mndru kadjadjo fikiri, tsi yamba Ukomori kale wenu ngazidjiriwo. Tsila subuti nzabeba. Sha la Mwenyezi Mungu ngurilauzo. Ngurilauzo ka hewe, mtsilale msiuha, ba hunu ngaripvirao. Pvanu ye dunia ngaripvirao. Sha si rahundre neema uka si maislamu, ngaridjuwa uka nga mahala hatru ridjo ka hwenda. Wengane mndru atsilale hasiuha, ngwahimendza mndru na vumwe. Sha mndru atsilale hasiuha, nadjuwe ka ngasina mihima, ya lazimu riendese. Ho undro wahe ntsi inu, ngariendesao heze dhwamana Mwenyezi Mungu arinka, yadjo urilipva ndo ka Mwenyezi Mungu apvendze, no ndo ka arinke mwiso mwema, mahala rendao iho, rihundre faida, ezo rafanya hunu. Pvage, ze ndrongoo zidjiriwo, zaho ufujari udjiriwo, nge lazimu haraka ritsanganyihe, rihundre shauri yahayo, haka ilo dauzo. Rika pvanu hale rudomba ze hadisi, ya uka nkodo kadha na makadha ngwawanao, leo ngariwonao, ezidjiriwo harumwa dunia kamili. Eka nde zidjiriwo hunu hatru Afrika, harumwa ze nkodo ntsi wadjiwanao, nde ntsi hawo she ngwadjiwanao. Kabila na kabila, hau ndo hadju no ntsini. Hau nde ze ntsi wadjiwanao ntsi na ntsi. Apvo kazidjarunda hasishe, ngamwonao zidjiriwo Europe hapvaha inu. Za Ukraine na Russie. Ngamwonao zidjiriwo, eka nde inu wambao Asie, ha usikitifu, emaha mengo mfukare, watsi wananyasi wa Palestine, walo harumwa taabu, hata idje hundra apvaha. Ngamwonao zadjiri tsena hata Marikani. Juzi ngapvo raisi asubutu yende harumwa ntsi, yarenge raisi nde mdrumshe wahe yende zahe. Ngapvo taabu iliyo harumwa mivurano. Eba ngelewa inu Mwenyezi Mungu urilauzo, uka leo inu lazima haini mndru yakuwe uwamwa wao, hari mndru trende, hapveya hofungwa ye umbangu wahe, yaya nabe hundrwadji. Mange wala wandru wadofikiri uka leo inu, ngwadjo urisaidia warihimilie, harumwa amani izo kweli, ngariwahutadjiao. Sha, lazima ritrende rifanye zilo djo shinda rifanye sisi. No upande uwo, asina neema nkuu. Haraka rieshelee. Nde neema he dini. Nde neema he mila na ntsi yaka pvanu. Wakati wa ukolo, ye neema iyo wandru waudu waka harumwa entsi inu harumwa amani no usalama. Ema gendarme ngwadjaka pvanu itso Moroni, na Mtsamudu, na Fomboni. Sha wandru wa mila na ntsi no wandru wa dini, warenge ze dhwamana zahawo wakati iyo. Ye amani wakahuifanya, wakahuitria. Haini mvurano wadjiri, wowonana, wahundru shawiri, wabana ritowe fataha. Mange haraka riredjeyi, ye neema iyo, wananyasi, ma notables, wananyasi wandru wa dini, haraka ritsanganyihe, rangaliye neema ye amani no usalama, hauka izo kweli, ngaridjo renga za hukuma za lazimu, za ushangazo wandru, sha hari, mziya mndro ye huziya raha we djasiha. Sheka usihi, baike ngoziyo, sha ngodjo ufanya taabu zindji. Mange leo inu ye maelezi yaka harumwa entsi inu, yaka utsonga ye amani iyo no usalama, wandru waka uka pvwadzima. Harumwa le palasho hale, ngapvadjaka wanashe na rusoka uka pvwadzima. Ndasi no nosho hatru. Sha emalezi rakaunikiwa no msomo ndo uka rikauwastehi, rikaustehilana. Mange wakati udja ka leo inu, yapvo si sirikali, ngasina dhwamana, ya urenga ze dhwamana uka riziye ze taabu izo, sha izo pia ngapvo omwando nde malezi. E malezi ndawo, ndo ka leo inu ha usikitifu. E mwana atsulelwa, yadja maudu ulo dhwamana, ngana ushindo fanya ndrongo. Nende asome Marikani, nende asome Farantsa. Sha eka katsina malezi nde kinyume. Hadja pvo sha ngudjo mendja. Sha eka ngena malezi, yapvo yedja harumwa dhwamana, ngudjo djuwa ka zinu lazima nifanye, zinu ntsifanye. Leo eka ngena dhwamana, ngudjo djuwa ka ngaono ku fulani zipvirao mahalani, fulani na mana fulani, izo ntsifanye. Leo inu kahundru malezi, haroha hende pvondze, eka nge diplomate, hau ngondo yasome. Sha eka hende hamlwa ukaya, mwanamshe udja ulola mwanamshe, mwanamme udja ulola mwanamme. Ngudjo ishiya sha kana helewa. Haka hundru malezi. Yapvo izo ngudjo ka, izo zaiwa sha idja hunu ngariko pvwadzima. Rikentsi, he malezi yahatru, no mdungano wahatru, Mwenyezi Mungu ashende shinde riwaswili, wenge wakati udja kwezi watukufu, riredjeyi harumwa ye malezi yawo, ili ridjuwa ukana amani no salama, ili ridjuwa uka pvwadzima, sontsi piya, hama nde riralelwa pvanu ka si famiyi ndzima, amba nenda zamba pvanu, kapvatsi mndru ulo pvanu, utsina famiyi yahe Ndzuwani, na Mwali na Maore. Wenge, baike leo inu, ngapvo zisiwa ne bahari, yaritsambaza, sha si famiyi ndzima. Wenge apvo kariki pvwadzima, he amani no salama, lazima rizitrie ndziani. Apvo, hama rasaya, amumferesheoni, fête ndjema, yahe indépendance yahatru. Riombe Mungu, rishukuriye Mungu, pvo yarihana mwataba hainu. Riombe Mungu mwahani rike pvanu tsena, na maha idjo kautsina rizifanye. Sha hususwan ndo ukaya hainu wakati ridjo onana pvanu, e amani no usalama ike pvanu, ike mndru halemewa, ngwandzo ende zahe, ba kadja yanomba kafe. Sha itsi ike mndru nge mhara, ya ukana roha pvanu, ndo pvala mana, amdjo kuna kukadha kadha. Mbogi hama rasa, marahaba mendji, omwatukuza mfanya zalingana nanyi, hari zo ulingana ni yafanya, sha tsi ndafanyiwa, na zasa na zasaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pour l'ensemble, à mon commandement, garde à vous ! Présentez ! Armes ! Ya masiwa, yazaliwa, ya masiwa, narike.